Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat Kitomania dimanapun anda berada. Kita jumpa lagi ya dengan saya di channel saya Sekondok Saja. Oke, pada kesempatan kali ini ya saya akan memberitahukan kepada sobatku semuanya ya bahwasanya hari ini saya mendapatkan dua ekor anakan ya, dua ekor anakan kerucuk yang saya dapat dari pohon jambu yang ada di depan rumah saya. Seperti apa untuk penampakannya nih, kita lihat ya. Nah, ini anakannya ya, tuh dua ekor tuh ya. Ini diperkirakan umurnya sekitar 5 hari ya, mungkin terus tuh sekarang tuh ya, ada dua ekor. Kebetulan kemarin saya lagi benerin atap rumah dan saya menemukan ini di atas pohon jambu tersebut ya, dengan kondisi sarang yang nggak terlalu tinggi lah ya. Saya takut nanti ini diembat sama kucing ya, yang sering naik di atas atap, makanya saya amankan dua ekor burung tersebut ya. Oke, hari ini saya akan menyuapinya ya, gimana sih untuk cara menyuapin anakan trotol ini ya. Dalam usia sekitar 1 sampai dengan 10 hari itu ya, diusahakan jangan menggunakan apa-apa dahulu ya. Jadi di sini saya cukup menggunakan jangkrik saja ya, seperti itu ya. Dan porsinya juga nih ya, yang harus diingat oleh sahabat semuanya pada saat menyuapin ini ya, porsinya jangan terlalu kencang, jangan terlalu kenyang ya, jangan terlalu banyak ya. Di sini saya cukup dalam satu kali suap, maksudnya dalam satu kali memberi makan itu sekitar 2 sampai 3 ekor saja satu burung ya. Jadi dua burung sebanyak 6 ekor dalam setiap ngasih makan burung tersebut ya. Jadi jangan terlalu kenyang ya, cukup 2 sampai 3 ekor saja ya, jangan kenyang-kenyang ya. Kenapa ya, karena dalam tuh burung ini tuh takutnya belum kuat gitu kan, jadi kerjanya akan lebih keras lagi. Lebih baik sedikit tapi istilahnya sering gitu. Nah, terus untuk berapa kali nyuapin dalam seharinya, yang saya lakukan itu adalah ya sesempat saya saja gitu. Jadi nggak patokan bahwa 2 jam sekali atau 3 jam sekali atau 1 jam sekali ya. Jadi ya sesempat saya aja, tapi yang perlu diperhatikan yaitu porsinya. Nah, ini 6 ekor jangkrik ya, yang sudah saya persiapkan dengan kondisi bersih ya. Kepala dan kakinya sudah saya bersihkan, jadi tinggal badannya saja ya yang saya kasih ke burung atau anakan kerucuk ini ya, seperti ini. Lapar sekali dia ya. Ya sobat semua ya, ini kan menggunakan alat sederhana gitu ya. Alangkah baiknya kalau memang sobat semua punya pinset yang panjang gitu kan, dia akan lebih cepat lagi ya. Di sini saya menggunakan alat sederhana yang ada aja ya, yang istilahnya lidi sate, tusukan sate dengan tusukan sate sama ini doang cukup. Oke ya, kira-kira seperti itu ya untuk cara pemberian makanannya ya. Demikian video yang bisa saya sampaikan ya, semoga bermanfaat ya. Jangan lupa dukungan terus
Dukung terus channel saya ya dengan cara klik subscribe yang belum subscribe ya. Kemudian jangan lupa tekan tombol like-nya ya. Kemudian nyalakan juga tombol notifikasinya agar sobat semuanya dapat mengetahui video terbaru yang saya upload berikutnya. Ya, sekali lagi terima kasih. Ya, kurang lebihnya saya minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kicau mania.